Dzielnica Żebraków. W dzielnicy Żebraków, pod murem klasztoru, za zamkiem, gdzie miejskiej nie ujrzysz już straży, aż huczy od gorzkich oskarżeń i sporów przeciwko królowi nędzarzy. Ma nędza swą godność, lecz nią się nie najesz i więcej coś w ustach mieć chcesz, prócz nadziei. Wybrano więc króla, a on, powiadają, okazał się królem złodziei. I złodziej ma honor, choć głód cierpi rzadziej, lecz inny to cech i się rządzi inaczej, więc mówić się zwykło już głośno o zdradzie idei godności żebraczej. A król wszak szlachetną miał myśl, by pogodzić i jednych, i drugich, choć w wargach zajadli, lecz zanim spłoconą ideę urodził, złodzieje nędzarzy okradli. Na burzach dziejowych przebraczej dzielnicy ni klasztor, ni zamek właściwie nie straci, bo koszt szlachetności wyliczą skarbnicy, wyliczą skarbnicy, wyliczą skarbnicy. A okradziony zapłaci.